Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Skangba an·ching da·alni date-ara ian na·simangba nikangna gita man·enga. Ian mo, ian baita tarik ong·engaha. Ian 12 tarik ong·engaha mo, 12 na·simangba nikangenga. Uni gimin da·ode kal·anggimin result-ko niatna, ian previous result-ko an·ching niatna. Ian first round-ora ian 08-ko kal·angaha mo. 08, first round, FR mo, first round, aro second round-ara SR bata kal·angjokna, ian 26-ko kal·angaha mo. Uni gimin da·ode first round aro second round success ong·ja gutirang mo. Jeba ong·bo ian pakni bakode anga na·simangna gutirangko taribataiaha. Skangba an·ching house aro ending-ko nirachengtaina, house aro ending. Je manderangan house aro ending-ko nina skenga subscribe ka·e donbo ripengrang ne. Salanti video upload ka·atona na·simang altua niksona man·gen ripengrang. House-o ian na·simangna on·atenga 4 aro 8 ne. 4 aro 8, ending-ora ian 7 aro ian 3. Da·ode 7 aro 3. Da·ode na·simangna anga gutirangko tarie mesokatjaoha, ianikode na·simang gutirangko namnikenchim ong·ode kal·ange niaibojok ripengrang ne. Da·ode gutirangko an·ching niangskana. Gutirangara ian na·simangba nikangna gita man·aigen. Ian 86 aro ian gutiara 22 ne. 22, 21, 21 aro ian 23. Da·ode ia guti mingbri donga mo. Ianiko na·simangna anga saldawilke on·atna ne. Je manderangan namnika kal·ange nibo. Ian anga 86-ko ianiko namnikkalenga. Je manderangan namnika kal·ange nibo, ia 86-ko anga namnike nikenga. Indiba namnikjagenchim ong·ode na·simang nimangmangeba donangna gita man·aigen. Uni gimin da·ode an·ching minggipin gutiko niangskana. Ian minggipin gutiara ian baita guti ong·enga na·simangba nikangna gita man·aigen. Ian 24, 24 aro ian 47 ne, 47, 47 aro ian 77, 77 aro ian 28 ne, 28. Da·ode ia guti mingbri donga inoba, na·simangna anga saldawilke on·ataigen. Ian 47-ko na·simang kal·bate nibo ianiko ne, 47. An·tang target-kosa aganaia, na·simang kal·prepbajachina. An·tangtangni target-kosa on·aia. Uni gimin an·tangni esap aro target-ko man·akosan on·ataia ne. Je manderangan namnika kal·ange nibo, ia 47-ko anga an·tangni target aro esapo man·ani gimin na·simangna on·atesan niaenga. Uni gimin da·ode minggipin guti, single gutiko an·ching niangtaina. Single gutikode na·simang ulta ka·ede kal·aibo ne, ulta. Ultade kal·aibo, uni gimin basakobade ulta ka·eba re·baaniba chance dongaia. Uni gimin da·ode ian single gutiara ian na·simangna anga on·atenga, ian 72, 72 aro ian 27 dakeba na·simang kal·ange nina gita man·gen. Ian kal·batna nanggipade direct number diasa ong·a, indiba iako normal-o kal·ange nina man·skagen. Video-de iasan ong·aigen ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mitela, sakantinan bye bye.